Иртнӗ ӗмӗрти ҫулталӑк кӗнекипе паян кӑрлачӑн 14-мӗшӗнче кивӗ Ҫӗнӗ ҫула паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗннине кӗтме хӑнӑхнӑ эпир. Ҫав шутра лавккари хаксем ҫӗнелни те никама та тӗлӗнтермест. Уявсем вӑхӑтӗнче вӗсем питех те вылянчӑк. Ҫавӑнпа пӗтӗмлетӳ тума иртерех. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем вара паллӑ. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Экономика министрӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Светлана Ананьева чӑн малтан ҫӑмарта, чӑх какайӗ, сахӑр хакланнине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах хуратулпа ытти кӗрпесем, хӑяр-помидор, ҫӗрулмипе панулми, чей таврашӗ пӗлтӗр йӳнелнӗ. Ҫӑкӑр, кӑлпасси, сӗтпе пулӑ хакӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех пӗр шайра тытӑнса тӑнӑ. Пӗтӗмӗшле вара вӑтам кӑтартусем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те, ҫӗршыврипе танлаштарсан та чи пӗчӗккисенчен пӗри, тесе ҫирӗплетет хаксене тӗрӗслесе тӑракан экономика министерстви. Кӗр кунӗсенче хула ҫыннисем валли пахча ҫимӗҫ ярмӑрккисем йӗркелени те халӑха йӳнӗ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме май парать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хуласен ертӳлӗхне кӑҫал ку ыйтупа тата та тимлӗрех ӗҫлеме хушрӗ. Ял хуҫалӑх таварӗ туса илекенсем туянаканпа тӳрремӗн тӗл пулни икӗ еншӗн те тупӑшлӑ. Коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем кӑҫал вӑтамран 1,70 процент ӳснӗ. Утӑ уйӑхӗнче вӗсем тата хӑпарма пултараҫҫӗ. Анчах патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетнӗ кӑтартуран каҫса каймалла мар. Пӗчӗк тупӑшлӑ кил-йышсене яланхиллех патшалӑх пулӑшать. Пӗлтӗр калӑпӑр 320 пин ҫынна коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.